ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, a me ko kākou mau hoahānau mai ka lā hiki a ka lā kau, mai Keawe i ka Helelani, a me ko kākou mau hoahānau mai nā wahi like ʻole o ka honua, ma Mauna Pōhaku, ma Kaleponi paha, aloha mai kākou. ʻO wau ʻo ʻAhulani Wright, a naʻu e alakaʻi ana i kēia pukana ʻo Kula Kāpaki. A he leo kono iā ʻoukou a pau e komo mai i kēlā me kēia pule, e nanea, e kūkākūkā, e lohe i ka haʻawina a ke Akua. A ma kēia kūkākūkā ʻana, e nānā ana kākou i nā haʻawina i puka ʻia e ka ʻEkalesia ma ka puke Come Follow Me. A e nānā ana kākou i um, i ka Baibala a me kekahi mau puke i loko o um, nā momi waiwai nui. A hiki ke nānā hou i kā mākou mau pukana mua, e hele a kamaʻāina i kahi e loaʻa ai kēia mau palapala hemolele i hiki iā ʻoukou ke hahai mai. A i kēia lā, pōmaikaʻi ʻia kākou e aʻo ʻia e ka ʻohana Perry a no Hawaiʻi, no Kona Hawaiʻi lākou, a mahalo nui. A ma mua o ko lākou aʻo ʻana mai, a e pule wehe ana ʻo Keliʻikanoe. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe kēia lā, kēia lā Kāpaki a mākou e ʻākoakoa ana no ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe. E ke Akua, mahalo nui mākou iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau, a keu hoʻi kēia hui ʻana o mākou no ka hiki ke aʻo e pili ana iā ʻoe ma o kā kākou, kā mākou ʻōlelo hiwahiwa, ka ʻōlelo Hawaiʻi. He nonoi kā mākou iā ʻoe hoʻopōmaikaʻi i ke kumu iā Pōmaikaʻi nō hoʻi, a iā ia e alakaʻi ana iā mākou a ma kēia haʻawina nei, a e he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau e, e i hiki iā mākou ke noʻonoʻo pono, a kia ka noʻonoʻo, a no ka hiki ke ʻike i ka i ka ʻoiaʻiʻo a maiā ʻoe mai ma o ka ʻUhane Hemolele. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A e ʻoluʻolu, kala mai e ka ʻohana Perry. A ma mua o ka hoʻomaka ʻana i ka haʻawina i kēia lā, makemake mākou e paipai aku i nā ʻohana a pau um, e, e hele mai a e, e ʻimi aku iā, iā mākou ma Kula Kāpaki 222 ma YouTube. A ma ka mahina, kēia mahina aʻe ma Pepeluali, ʻo ia hoʻi ka mahina a hoʻohanohano i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, paipai mākou i nā ʻohana a pau e pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, e aʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a e heluhelu i nā nā palapala hemolele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, um, e ʻoluʻolu, e kono aku i nā hoa, e ʻimi iā mākou a e hahai. ʻO ia nō. E ka ʻohana Perry, mahalo. ʻO ia, mahalo. Okay, no laila, um, i mea e hoʻolauna ai, ʻo kēia kaʻu kāne ʻo Kaleheo, a ʻo kēia uh, kā mākou hoa kipa i kēia lā. Um, no laila, ʻae, manaʻolana hiki iā ia ke hoʻopuka i kekahi mau manaʻo uh, no kā kākou haʻawina. Um, okay, no laila, e hoʻomaka kākou. ʻAe, no laila, uh, i kēia pule, uh, e kālele ana i ka puke uh, ʻehiku o Mose um, ma ka Momi Waiwai Nui. No laila, um, ho, ma kēia um, puke e ua hoʻomau ka moʻolelo o ʻEnoka um, a me ke kūlanakauhale o Ziona. Um, no laila, uh, kēia manaʻo mua, he ana hoʻohālike kā ʻEnoka hana no ka hoʻokumu ʻana iā Ziona ma ko kākou ola. Um, no laila, hiki ke heluhelu ma kēia um, mau paukū. Um, hiki i kekahi ke heluhelu i ka paukū 16 a i ka 21. Hiki nō. Mahalo. A ma ia manawa aku, aia nō nā kaua a me ka hoʻokahe koko ʻana ma waena o lākou. Akā, hele maila ka Haku a noho pū me kona poʻe kanaka, a noho lākou i loko o ka pono. Kau mai ka makaʻu i ka Haku ma luna o nā lāhui kanaka a pau no ka nui o ka nani o ka Haku, ka mea ma luna o kona poʻe kānaka. A hoʻopōmaikaʻi ka Haku i ka ʻāina, a hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou ma luna o nā mauna, a ma luna o nā wahi kiʻekiʻe a ulumāhiehie hoʻi. A kapa akula, kapa akula ka Haku i kona poʻe kānaka ʻo Ziona, no ka mea, he hoʻokahi lākou ma ka naʻau, a he hoʻokahi ma ka noʻonoʻo, a noho i loko o ka pono, a ʻaʻole he poʻe ʻilihune ma waena o lākou. A hoʻomau akula ʻo ʻEnoka i kāna haʻi ʻana i ka pono i ka poʻe kānaka o ke Akua. A hiki maila kēia i kona mau lā, kūkulu aʻela, kūkulu aʻela ia i kekahi kūlanakauhale i kapa ʻia ke Kūlanakauhale o ka Hemolele, ʻo ia hoʻi ʻo Ziona. A paukū 20, a eia kekahi, kamaʻilio pū ihola ʻo ʻEnoka me ka Haku, a ʻōlelo akula ia i ka Haku, He ʻoiaʻiʻo, e noho nō ʻo Ziona i loko o ka palekana no ka wā mau loa. Akā, ʻōlelo akula ka Haku iā ʻEnoka, Ua hoʻopōmaikaʻi au iā Ziona, akā, ʻo ke koena iho o kānaka kaʻu i hōʻino ai. A eia kekahi, hōʻike akula ka Haku iā ʻEnoka i ka poʻe kānaka a pau o ka honua, a ʻike akula ʻo ia, a aia hoʻi, i ke au o ka manawa ua lawe ʻia aku ʻo Ziona i ka lani, a ʻaʻole, a ʻōlelo akula ka Haku iā ʻEnoka, E nānā i koʻu wahi e noho ai no ka wā mau loa. Mahalo. A no laila, ʻo ka nīnau uh, mai ka puke, he aha nā hiʻohiʻona, nā ʻano, ke ʻano o Ziona? A, a laila, kala mai, pehea, um, he aha kā kākou hana i kēia mau lā uh, i hiki ke kūkulu ʻia ʻo Ziona uh, i loko o kākou, i loko o nā kaiaulu, um, i loko o ka ʻekalesia. No laila, ʻo ia nā nīnau. He mau manaʻo ko kekahi? Uh, mai, mai nā, mai nā ʻōlelo o ka, o ka puke, ʻōlelo ʻia he hoʻokahi lākou ma ka naʻau a me ka noʻonoʻo, a ʻike kākou kēia mau lā, i loko ka pule, i waho, um, i loko ka lāhui, aia nā kānaka ma nā ʻaoʻao like ʻole. ʻAʻole kākou kū ma nā ma ka ʻaoʻao like ma nā ʻano hana like ʻole. Uh, ma ka politika, ma ka mālama ʻana i ka ʻāina, ma ke aupuni, ma lalo o, ma ke kula hoʻi, uh, ma ka hoʻonaʻauao ʻana i nā keiki. Uh, no laila, i koʻu manaʻo, um, inā makemake kākou i ka maluhia, inā mamake kākou e ʻike i ka ke ola pono a hauʻoli no nā keiki e hiki mai ana, um, pono kākou e ʻai, e ʻimi i kahi e ʻaʻole ʻaelike ma nā mea a pau, akā ma nā mea nui. ʻEā, ma nā, ma nā mea nui, a inā hiki iā kākou ke ʻaelike e mālama pono kekahi i kekahi, ʻo ia ka mea nui i koʻu manaʻo. Um, i loko o ka pule, i waho, a inā hiki iā kākou a pau ke, um, ke mālama kekahi i kekahi, ʻo ia paha ka hana kūpono e, e lilo kākou i poʻe e like me kā ʻEnoka. Um, ʻae. No ka mea, ʻaʻole wau ʻike inā ʻaelike ana kākou i nā mea a pau, akā, inā hiki ke mālama kekahi i kekahi me ka naʻau pono, um, ʻo ia kahi e hoʻomaka ai. A, a i loko o nā ʻohana kahi e hoʻomaka ai. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. A ma luna o kēlā, ʻo kekahi hiʻohiʻona ma kēlā paukū hoʻokahi o ka 18 nō hoʻi, ʻaʻohe kanaka ʻilihune. A no laila, i kēia mau lā, ʻike kākou ma Hawaiʻi nei, ma nā ʻāina aʻe paha, ke nui aʻe nei ka poʻe ʻilihune, ka poʻe home ʻole, ke ʻoi aku nei paha ka kēlā kōā, kēlā māwae paha ma waena o ka poʻe waiwai a me ka poʻe ʻilihune, a ke ke ʻoi aku nei kēlā um, kaʻawale, ke ʻoi aku nei ka waiwai o ka poʻe waiwai, a ke nui aʻe nei ka poʻe ʻilihune, a inā makemake kākou e like me kā a kā Ahulani i ʻōlelo mai ai, um, e hōʻea i laila, pono kākou e ʻimi pehea e hoʻēmi ai i kēlā kaʻawale a ma waena o kēlā mau hui a like kākou ʻo ia paha ke kumu o kā ke Akua kauoha ʻana iā kākou e kōkua i ka poʻe ʻilihune a e mālama i kēlā mau kānaka. Um, no laila, he hiʻohiʻona paha kēlā o Ziona kekahi. Ia, maikaʻi. A ua um, noʻonoʻo wau i ko kākou kūpuna a me nā ʻōlelo noʻeau, aloha kekahi kekahi, a uh, ka mea ʻē aʻe. ʻIke aku, ʻike mai, kōkua aku, kōkua mai, pēlā ka nohona ʻohana. Uh, no laila, ua ʻike ko kākou kūpuna i kēlā, um, kēlā hana, ʻeā. E huikala mai iaʻu e, e Pōmaikaʻi, makemake nō wau e kūkulu i manaʻo ma luna o kou i hoʻopuka mai nei. ʻAe. A ma ka paukū 17, ʻōlelo ʻia, Hoʻopōmaikaʻi ka Haku i ka ʻāina, a hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou ma luna o nā mauna. a ma luna o nā wahi kiʻekiʻe a ulumāhiehie hoʻi. No laila, he hiʻohiʻona kēlā no Ziona ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ka ʻāina. A inā nānā kākou i ka pakeneka o nā poʻe ʻilihune o Hawaiʻi, he 60 a ʻoi pakeneka ka ʻōiwi, ka poʻe kanaka ʻōiwi o Hawaiʻi e noho ʻilihune nei. ʻAʻole kēlā he hōʻino. ʻAʻole kēlā he hōʻailona no ka hewa o ʻaʻole wau mamake e kuhi hewa i ke aupuni, akā pehea lā ka poʻe i noho ʻē i i hānau a hānai ʻia i mau haneli makahiki, kenekulia, aia nō lākou ke noho ʻilihune nei, a ʻike nō hoʻi kākou i ka lāʻau ʻino, ka hopena o ka lāʻau ʻino a pēlā aku. Akā, ʻo kaʻu e, e walaʻau nei, E nānā kākou, he aha kā kākou kuleana? ʻO ia ka nīnau nui, uh, nīnau ʻelua. He aha kā kākou hana i kēia mau lā? ʻO ia hoʻi, e mālama i ko kākou poʻe ʻohana. Inā e nānā kākou i loko o ko kākou ʻohana, hiki ke ʻike ʻia inā ʻaʻole kākou mālama ke, kekahi i kekahi, aia nō hoʻokahi ʻohana, kanaka a poʻe ma loko o ka ʻohana e noho ma ka ma ka ke alahele paha me ka home ʻole. No, no laila, ʻo ko kākou kuleana e mālama i ka ʻohana. Ma laila nō ʻo Ziona. A ʻaʻole wau ʻike inā ua lohe anei ʻoukou no ka ʻāina hoʻopulapula, eh? Ua kali nō hoʻi kākou hoʻokahi haneli makahiki, eh? No ka hoʻihoʻi hou ʻia o nā poʻe ʻōiwi i ka ʻāina hoʻopulapula. A mau kaukani ke kakali nei i ke kāhea ʻana mai. Akā, ua lohe ʻia, ua kani i ʻelua lā aku nei ma ka nūhou, e hāʻawi ʻia ana he 300 miliona kālā no ke kūkulu ʻana i mālama nō hoʻi i ka ka ʻenehana, eh, nā ʻenehana like ʻole no ka wai, no ka ʻāina, no ke alahele a pēlā, pēlā aku, no ka mea, 200 kaukani kālā no hoʻokahi hale. ʻO ia ke kālā e pono ai. A ma hope o kēlā, hiki nō ke hāʻawi ʻia. No laila, ua hana wau i ka makemakika ma kahi o ʻehā kau, ʻehā kaukani ʻohana Hawaiʻi hiki ke loaʻa ka ʻāina. A ʻike kākou, he mau ʻohana nui ko kākou. No laila, he, he pāʻu, he 20 a ʻoi kanaka e hiki, e hiki ana ke noho i loko o ka, i loko o kēlā hale. No laila, he pōmaikaʻi, e, ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ko kākou ʻāina e ke Akua ma kēlā nūhou. ʻO ia, maikaʻi. Mahalo. Um, a makemake wau e hāpai i hoʻokahi hou manaʻo uh, mai ka puke ʻōlelo ma kēia um, māhele ma ka paukū 21, a ʻōlelo ʻia i ke au o ka manawa, ua lawe ʻia aku ʻo Ziona i ka lani. A no laila, um, hāpai ʻia kēia manaʻo ma ka puke ʻo Come Follow Me, um, he, he hana mau kēia, ʻaʻole wikiwiki ka hana. ʻAʻole i wikiwiki a lilo lākou i Ziona, ʻeā. Um, ua pono e kūkulu ʻia, ua pono e ma ke au o ka manawa, ʻeā. No laila, he manaʻo kēlā no kākou. Um, pono e hoʻomau i ka hana, ʻeā, ʻaʻole e wikiwiki ana, ʻaʻole e hana e hana ʻia ana kēia manawa ʻānō, akā hiki iā kākou ke hana i nā mea liʻiliʻi, a pēlā e kūkulu ʻia ʻo Ziona. Yeah. Okay, mahalo. Okay, a laila, um, kēia māhele, a e lilo ka poʻe a ke Akua, he hoʻokahi lākou ma ka naʻau, a he hoʻokahi ma ka noʻonoʻo. Um, no laila, ua hāpai ʻia kēia um, paukū, kēia manaʻo mai kēia paukū. Um, a me kēia, ua ʻano pane ʻia kēia nīnau, he aha nā ʻano o ka poʻe o Ziona? Um, A ʻōlelo ʻia ma ka paukū 53, um, ʻōlelo ʻo Iesū penei, ʻO wau nō ʻo Mesia, ke aliʻi o Ziona. No laila, um, he aha ka manaʻo o ia ʻōlelo, a pehea e kōkua ai ʻo Iesū iā kākou me ka lilo ʻana i poʻe o Ziona? Pehea e kōkua ai ʻo Iesū iā kākou, a ko kākou ʻano a pēlā aku? E huikala mai, aia wau e ke noʻonoʻo nei i ke ʻano o ka ʻōlelo ʻaʻole i ka manaʻo e kala mai, no ka mea, ua nānā wau ma kēia paukū hoʻokahi ʻo Mesia he he ʻaʻano a he uh, he um, memeʻa ka Mesia a me ʻo Mesia. No laila, ua hoihoi wau i kēlā e huikala mai. Um, no ka mea, hoihoi kēlā iaʻu a lohe wau ʻo ke Akua me ke Akua, a ka Mesia, ʻo Mesia. No laila, hoihoi wau i kēlā, a eia naʻe, ʻaʻohe oʻu manaʻo i waho o kēlā. A kala mai. Manaʻo. Mahalo no kēlā manaʻo. Hoihoi nō. E Kaleo, e hoʻopuka mai kou manaʻo. He manaʻo. Pehea e kōkua ai ʻo Iesū iā kākou ka lilo ʻana i He mau nō koʻu noʻonoʻo ʻana i i ke kiʻi aka mua i hōʻike ʻia e pili ana i kēlā mau poʻe Ziona. He mau kānaka kūpaianaha lākou. I ka hiki i ka Haku ke lawe ola ʻia me ia i ka lani. A ʻano kāhāhā wau i kēlā, me he mea lā ʻo lākou a pau Iesū Kristo ma kekahi ʻano, ʻoiai, ka hemolele. Ka hemolele i loko o lākou, ʻaʻohe hema, ʻaʻohe hemahema. Akā, no kēia nīnau, pehea e kōkua ai ʻo Iesū iā kākou? Um, hiki iā ia ke kōkua iā kākou inā kūpono or pehea lā ʻōlelo ai kēlā? Inā hana pono kākou i nā mana and hoʻāʻo e hana pono i nā manawa a pau. Um, makemake nui ʻo ia e kōkua iā kākou e lilo i poʻe o Ziona. A hoʻomaka kēlā me kākou. Pono e e hana i i nā mea kūpono a pono e kala mai, ʻaʻole hiki iaʻu ke noʻonoʻo pono Maikaʻi kēia kēlā. nīnau. Ka, ʻO ka hoʻāʻo nui. Ka hoʻāʻo nui e like me kaʻu e hoʻāʻo nei. Ka hoʻāʻo nui e e hana i, i ka hana e like me Iesū Kristo. E, e, e hahai i kona mau meheu o kona wāwae. Uh, no, yeah. ʻO ia nō. Ua, ua lawa nō kēlā. E, ua maikaʻi kēlā manaʻo, he, he manaʻo koʻu e kūkulu ma luna o kēlā. Um, inā, i ka pule aku nei, ua hāpai mai ʻo, ua hāpai mai ʻo Leone i ka manaʻo no ʻEnoka, ʻaʻole ʻo ia i make. Na ke Akua ʻo ia i lawe aku i ka lani. A ua hāpai aku wau i ka manaʻo, ʻae, ua hā, ua lawe ʻia ke kūlanakauhale kekahi. A mea mai ʻo Leone, ʻO ia, ʻaʻole wau i ʻike, ʻaʻole wau i ʻike ka, ka hopena o ka moʻolelo, a ʻo ia ka moʻolelo, akā, ʻaʻole i pau, eh, ma nā nūpepa kahiko, kapa ʻia, ʻaʻole i pau, eh. No laila kēia pule aʻe, heluhelu i ka mokuna hou, a, ʻaʻole i pau. A i ka manawa e pau ai, he aha ka ʻōlelo? Pīpī holo kaʻau. Pīpī holo kaʻau, eh? ʻAʻole pīpī holo kaʻau, ʻaʻole holo ke kaʻau. ʻAʻole i pau ke kaʻau, no ka mea, ʻōlelo ʻia e kūkulu kākou i kēia mau lā i kēia kūlanakauhale ʻo Ziona. A ʻaʻole wau, ʻaʻole wau mamake e hoʻomakaʻu i nā poʻe e hoʻolohe mai ana, akā, ʻano, ʻano ʻē ko kākou mau mea e manaʻoʻiʻo nei i loko o ka ʻekalesia, ko kākou ʻekalesia, ʻano ʻē ke nānā mai. Akā, ke manaʻoʻiʻo nei kākou, e hoʻi hou mai ana ʻo Iesū, ko kākou Mesia, ka mea i wānana ʻia, a lilo ana ʻo ia i ke aliʻi o Ziona, ka pōhaku o ka lani. ʻO ia kona inoa kekahi e. Ka pōhaku o ka lani. A i kona hoʻi hou ʻana mai i kēia au, i kēia honua nei, e hele pū mai ana kēia kūlanakauhale. A pehea kākou e launa pū ai me lākou? He mau poʻe Hawaiʻi lākou. ʻIke wau ʻo ka ke kūlanakauhale o Ziona, he mau poʻe kanaka. No ka mea, ʻōlelo ʻia e honi ana, e hāʻule ana. Hāʻule ana kākou ma ka honua no ka hauʻoli No ka ʻoliʻoli i loko o kākou a honi a pūliki. Honi a pūliki. ʻO ia ka ʻōlelo ʻia ʻana, e hoʻi hou ʻia ana ʻo Ziona, no ka mea, aia nō nā kānaka i mākaukau i mālama i nā poʻe ʻilihune, i kākoʻo kekahi i kekahi, mālama kekahi i kekahi. No laila, he ʻano hoʻi hou nō hoʻi e hoʻi ana i ka piko, hoʻi mai ana nā poʻe kūpuna o ke au ma mua, a hui ana me nā kā lākou mau poʻe mamo e noho ana ma kēia honua nei. No laila, ʻo ko kākou Haku, ʻo ia ʻo Iesū, nāna nō e hoʻohemolele iā kākou. A he aha ka ʻōlelo ʻia ʻana e nā poʻe alakaʻi? E kūkulu i ko kākou kahua ma luna o ka pōhaku. ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. E hele kākou i ka hale laʻa, e hele i ka hale hemolele, no ka, no ka mea, ma laila nō e hoʻomaʻemaʻe ʻia ai kākou, a lawe nō hoʻi i kēlā ʻike a hoʻohana i loko, hōʻike aku i loko o ka ʻohana, ʻo ia ka, ka wahi mua, a laila ka hana, i loko o ke ahupuaʻa, ke kaiāulu, me nā hoa, me nā poʻe ʻenemi, e kala aku, e kala mai. ʻO ia ka hoʻolilo ʻia ʻana o kākou i kūlanakauhale hemolele paha, pehea lā? Mahalo. Mahalo. A he manaʻo koʻu no kēia um, i waho o ka uh, ke ʻano o ka pilina ʻōlelo me nā huaʻōlelo. Um, ma kēlā kiʻi ma mua a me kēia kiʻi, uh, ua pā koʻu naʻau uh, i ka nani o ka ke ʻano o ka ʻōlelo, ka mea i kākau ʻia. Uh, eia naʻe, i loko o kēlā ʻōlelo nani, uh, i kekahi manawa, noʻu iho, um, ʻaʻole paha ʻike ʻia ka paʻakikī o ka hana. A ke noʻonoʻo nei wau ma ka heluhelu ʻana, nani, he poʻe, he mau kānaka hemolele, a ua maʻalahi nō. A eia naʻe, pono wau e noʻonoʻo ma ka ma ka ʻoiaʻiʻo ʻaʻole kēia he hana maʻalahi. ʻo ka hana ʻana penei. A ʻoiai e ʻimi ana ʻo Sātana e uh, iā kākou i, ma o ka hoʻowalewale ʻia ʻana o kākou, ma o ka ʻumeʻume ʻana paha, a o kākou ma, ma ka hakakā ʻana kekahi i kekahi, ma ka paio ʻana ma nā manaʻo, a ʻike wau noʻu iho, hāʻule wau i nā lā a pau, piholo ma kekahi ʻano, um, ma ka, ma ka hōʻea ʻana i ʻaneʻi. No ka mea, ʻaʻole kēia he mea maʻalahi. A no laila, e like me kā Kaleo, ʻo ka hoʻāʻo, he mea nui, a ʻo ka noke mau me ke noi ʻana i ke Akua e kōkua iā kākou i loko o ko kākou ʻano hemahema, e, e hoʻāʻo mau, e noke mau, a mai hāʻawi pio. Mahalo. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo. Um, no laila, um, ʻo ka kēia māhele, he aha ka mea i hana ʻia i ke kūlana kauhale? A, a me kēia manaʻo o ka mea lawe ola ʻia. Um, No laila, ma, ma kēia mau paukū, ʻōlelo ʻia kēia mau huaʻōlelo, ua lawe ʻia, ua hāpai ʻia i luna, kāʻili ʻia, a hele pū ka poʻe um, o kēia kūlanakauhale o Ziona. Um, a lawe ʻia lākou uh, i ke aupuni o ka lani, a noho pū me um, ke Akua. A no laila, um, hāpai ʻia kēia manaʻo o ke, ka lawe ola ʻia. Um, a hoihoi kēia, ua, ʻoiai he hoahānau hou ʻo Kaleo, a ua ʻano walaʻau māua no kēia manaʻo o ka lawe ola ʻia. Um, ʻo ia hoʻi ka ʻaʻole i make, ʻeā, ua ʻano wehewehe ʻo Lono i kēia, ʻaʻole make, lawe ʻia e ke Akua, ʻeā, lilo ke, lilo ke kino i kino ola mau, ʻeā. Um, no laila, he, he manaʻo um, ʻano nani loa ka ʻōlelo Hawaiʻi, lawe ola ʻia. ʻEā, hiki ke ʻano ʻike i kēlā um, ma. ke, ma ka noʻonoʻo ʻana, oh, lawe ʻia ke ola, ʻaʻole he make, akā lawe ʻia kēlā a noho pū me um, ke Akua. Okay. Um, he mau manaʻo no kēlā, a i ʻole, ʻano, e hoʻomau ana wau. Maikaʻi. Okay. Um, so kēia manawa, uh, kēia mea, uē ke Akua no kāna poʻe keiki. A uh, kekahi manawa, noʻonoʻo paha ka poʻe, ʻaʻole he akua ʻoluʻolu ke akua, ʻaʻole ʻo ia nānā i ka ʻeha o nā, you know, ʻoiai loaʻa nā pilikia o ka honua a pēlā aku, um, ʻae ʻia kēlā, ʻeā. Uh, akā, ma kēia mau paukū, uh, ka 28 i ke 69, ʻano helu ʻia ma kekahi mau manawa um, no kona aloha nui i, i kāna poʻe, ʻeā, kāna poʻe keiki, uē, ʻōlelo ʻia uē ke akua. Um, uē no, no ka pilikia o kēia poʻe, ʻeā, um, no ka hoʻowalewale kēlā mau mea, uh, uē ke akua no, no kāna poʻe keiki. Um, a he kaulike a he aloha a ʻoluʻolu ke akua. Um, a ʻike ʻia ma kēia mau paukū, a maikaʻi nā helu, uh, kala mai, heluhelu ʻia kēia mau paukū 43, 47, a me 62. Hiki i kekahi ke heluhelu i kēlā mau paukū ʻekolu. Hiki nō. A 43. No ia mea, ʻike akula ʻo ʻEnoka iā Noa e kāpili ana i kekahi e kāpili ana i kekahi hale lana, a maliu maliu ʻoluʻolu maila ka Haku ma luna o ia mea, a paʻa ia mea me kona lima ponoʻī. Akā, ma luna o ke koena o ka poʻe hewa, hiki maila nā waikahe a ale aʻela iā lākou. ʻO ia nō. ʻAe. A laila, 47. A eia hou, ʻike akula ʻo ʻEnoka i ka lā o ka hiki ʻana mai o ke Keiki a ke Kanaka, ʻo ia hoʻi ma ka ʻiʻo, a hauʻoli, hauʻoli aʻela kona ʻuhane i ka ʻī ʻana, Ua hāpai ʻia ka mea pono, a ua pepehi ʻia ke keiki hipa mai ka hoʻokumu ʻia ʻana mai o ka honua, a ma o ka manaʻoʻiʻo lā, aia au i loko o ka poli o ka Makua, a aia hoʻi, aia ʻo Ziona me aʻu. A laila, 62. A e hoʻouna mai nō au i ka pono mai ka lani mai, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo kaʻu e hoʻouna mai loko aku o ka honua, e haʻi i ka ʻōlelo hōʻike no kaʻu hānau kahi, kona ala hou ʻana mai mai ka make mai, he ʻoiaʻiʻo, a me ke ala hou ʻana o nā kānaka a pau, A ʻo ka pono a me ka ʻoiaʻiʻo kaʻu e kāhili ma luna o ka honua e like lā me ka wai kahe, e hōʻuluʻulu mai ka, kaʻu poʻe i wae ʻia mai nā kihi ʻehā mai o ka honua, i kahi aʻu e hoʻomākaukau ai, he kūlanakauhale hemolele, i kāʻei ai koʻu poʻe kānaka i ko lākou mau pūhaka, a nānā aku no ka manawa o koʻu hiki ʻana aku. No ka mea, i laila ana koʻu hale, a e kapa ʻia, kapa ʻia ia ʻo Ziona, he Ierusalema hou. Mahalo. Um, ʻae, no laila, ʻo kekahi mau mea mai kēlā mau paukū, um, ka mālama ʻia o nā kānaka, a laila, um, ka make ʻana o ka hānau, uh, ka hānau kahi, ʻeā. ʻo Iesū no nā kānaka a pau i hiki ke um, ke ala hou kākou, ʻeā. Um, a, a me, he aha ka mea ma ka paukū? ʻAe, a ʻo ia paha nā mea nui ka ka mea ka hāʻawi ka hāʻawi ʻana o ka hāʻawi ʻana o ke Akua iā Iesū no kākou, ʻeā. Um, he hōʻike kēlā i ke aloha no kākou. He, he manaʻo hou aku no ko kekahi no kēia? Okay. Oh. Manaʻo? Okay, maikaʻi. okay, uh, no laila, ʻo kēia ka mea hope, um, e aha ʻia ana ma nā lā hope? Uh, ʻo kēia paha nā lā hope, ʻeā, ʻike ʻia nā ʻano nā ʻano hihia, nā ʻano hana ʻino um, o kēia mau lā. Uh, no laila, ʻo ka nīnau, pehea ʻoe e hoʻomau ai i loko o nā hihia a me nā hana ʻino o, o nā lā hope? Uh, no laila, no ka mea, ua wānana ʻo ʻEnoka, ua hiki iā ia ke ʻike i nā lā hope. Yeah. A ua ʻike ʻo ia i nā ʻano hana ʻino like ʻole, nā ʻano um, pilikia o ka honua, nā, nā kaua like ʻole, um, ʻike ʻo ia i kēlā mau mea a pau, a ʻike pū ʻo ia i ka hoʻi hou ʻana o, ke, o Iesū. Um, no laila, Pehea ʻoe e hoʻomau ai, pehea ʻoe e mālama ai i ka hilinaʻi i ke Akua paha, um, kēlā ʻano mea i loko nō o kēia mau pilikia o kēia mau lā. Ua pā kuʻu naʻau i Ua pā kuʻu naʻau i ka lohe ʻana i ke aloha nui o ka Haku. A ua hoʻouna ʻia kāna keiki ʻo Iesū Kristo no kākou a pau loa. Ua nani nō kēlā manaʻo. A ua manaʻo ʻia ʻo Iesū he ʻuhane, ʻo ke Akua he ʻuhane wale nō, ʻaʻohe kino, ʻaʻohe o lākou lāua kino. Akā, ko kākou e manaʻoʻiʻo nei he mau kino ko lāua. No laila, i ka wā i pilikia ai ke kanaka, uē mai ke Akua no ka mea, he kino kona. A koʻu manaʻo, ʻano like me nā poʻe kahiko o Hawaiʻi nei, eh? ua, ua manaʻo, ua manaʻoʻiʻo ko kākou poʻe kūpuna, ʻo Kāne, ʻo Kanaloa, he mau poʻe kānaka, he mau, he, he, he kino ko lākou. No laila, piʻi maila ka huhū o Pele. A pēlā nō hoʻi ke Akua, ko kākou e manaʻoʻiʻo nei. Inā ʻike ʻo ia i ka hana ʻino ʻia ʻana o nā kānaka, huhū maila, piʻi ka inaina o ke Akua. ʻAʻole nānā wale ʻia ma kekahi ʻaoʻao, oh, ʻaʻole pilikia e hoʻoponopono ʻia ana kekahi lā. ʻAʻole. Aia nō ke Akua me lākou i ka wā pōpilikia, i ka wā o nā hihia. No laila, e like me kāu ʻōlelo, pehea kākou e hoʻomau ai i loko o nā hihia? ʻO wai ka inoa? He aha ka inoa o kēia hale pule nui? ʻO Iesū Kristo ko kākou Aliʻi ma nā lā hope nei. A pehea kākou e, e hoʻokipa aku ai i ke Akua? Hoʻāno ʻia, pono e hoʻāno ʻia, pono e hoʻohemolele ʻia. No laila, ke au o ka manawa, pono e hoʻolilo ʻia ka manawa i ka loaʻa ʻana kēia pōmaikaʻi. Heluhelu wau i ka 67, paukū 67. A hōʻike akula ka Haku iā ʻEnoka i nā mea a pau he ʻoiaʻiʻo, a hiki i ka hopena o ke ao nei, a ʻike akula ia i ka lā o ka poʻe pono, ka hola o ko lākou hoʻōla pānaʻi ʻia ʻana, a loaʻa ka piha o ka hauʻoli. No laila, ʻike maoli nō hoʻi ʻo ia i ka hola, ka hola ponoʻī, kikoʻī, i ka hiki hou ʻana mai o Iesū ka Hoʻōla Pānaʻi. A ka mea nani iaʻu, ʻaʻole ʻo ia hoʻokahi wale nō. A hele pū mai ana e like me kēia mau kēia kiʻi, hele pū mai ana me nā ʻānela. A akā, kaʻu e noʻonoʻo nei ʻo ia hoʻi ke kūlanakauhale ʻo Ziona e hoʻi hou mai ana. No laila, ʻo ia kuʻu wahi manaʻo, a ʻaʻole hiki iaʻu ke kali i ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū. Make wau iā ia e hoʻi hou i kēia manawa ʻānō. ʻO ka pilikia, ʻaʻole kākou mākaukau. No laila, ʻo kēia ka wā hoʻomākaukau e. ʻO ia, mahalo. A mahalo nui, no laila e um, heluhelu ana wau i kēia manaʻo um, maiā Elder Ronald A. Rathbun. ʻŌlelo ʻo ia, Take heart, brothers and sisters. Yes, we live in perilous times, but as we stay on the covenant path, we need not fear. I bless you that as you do so, you will not be troubled by the times in which we live or the troubles that come your way. I bless you to choose to stand in holy places and be not moved. I bless you to believe in the promises of Jesus Christ, that he lives and that he is watching over us, caring for us, and standing by us. Um, no laila, uh, ʻo ia, ʻo ia nō ka haʻawina no kēia lā, a no kēia pule. Um, mahalo nui no ko ʻoukou mau manaʻo. Um, a ua hoʻoikaika ʻia wau um, e ko ʻoukou mau manaʻo. A no laila, a mahalo nui wau i kēia um, mea, ka momi waiwai nui, kēia mau paukū, no ka mea ma ka Paipala ʻaʻole loaʻa kēia moʻolelo, ka moʻolelo piha. Yeah. Um, he mea pōkole wale nō no ʻEnoka. No laila, um, mahalo nui wau i kēia mau uh, paukū i hiki ke ʻike i ka moʻolelo, um, a ʻike i ke aloha nui o ke Akua me Iesū i kāna poʻe keiki, um, a me um, a me ka ke ala e, e hele ai i hiki ke uh, lilo i poʻe o Ziona. No laila, mahalo nui wau i, i kēlā mau mea, a mahalo nui wau no kēia hui ʻana o kākou. Um, ʻae, ʻo ia. Oh, mahalo nui e Pōmaikaʻi a me kāu kāne, mahalo ke kipa ʻana mai, lana ka manaʻo, kipa pinepine ʻoe e Kaleo. ʻAe. A no laila, uh, mahalo nui iā ʻoukou a pau. Uh, a he wahi hoʻomanaʻo hou kēia e ʻimi iā kākou Kula Kāpaki 222 ma YouTube a e kākau inoa ma o ke kaomi ʻana i ka pele. ʻAe, no laila, i hiki iā ʻoukou ke ʻike i kēlā me kēia pule i kā mākou uh, pukana hou. No laila, mahalo nui. Uh, e e Lono, e pule hoʻokuʻu ʻoe, a laila e hui hou kākou i kēia pule aʻe. E hoʻomalu kākou i ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ke ʻākoakoa nei i ka hopena o kēia hālāwai. Mahalo nui aku wau, mahalo nō mākou iā ʻoe, ke Akua, no kou launa pū ʻana me mākou, kou noho pū ʻana me mākou, i ko mākou kūkā kamaʻilio ʻana, no ka hiki hou ʻana mai o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Mahalo mākou iā ʻoe no kēia moʻolelo i mālama ʻia, ka Palapala Hemolele, ka momi waiwai nui, a me ke kauoha kahiko. Mahalo aku nei mākou iā ʻoe no nā poʻe kāula o ke au kahiko a me ke au e holo nei na lākou e hōʻikeʻike mai nei iā mākou kahi e hele aku ai, kā mākou e hana aku ai, e mālama ʻia nō hoʻi ka ʻohana, a mālama, kōkua, aloha kekahi i kekahi. E huikala mai ʻoe e ke Akua i ko mākou mau lawehala ʻana, a me nā hemahema o mākou, e ʻoluʻolu e ke Akua, nāu nō e hoʻokaʻawale i kēia mau mea, nāu nō e hoʻopōmaikaʻi. E hoʻāno mai iā mākou e lilo ai nō hoʻi i poʻe hoʻāno ma kēia mau lā hope nei. Mahalo i ka manaʻolana no ka hiki hou ʻana mai o Iesū Kristo. I kēia manawa, ka wā hoʻomākaukau, nāna nō e hele pū me mākou i kēia wā e like me kāna i hana ai ma ke kūlanakauhale o Ziona. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopalupalu mai, e hoʻohaʻahaʻa mai i ko mākou naʻau i hoʻokahi. E hoʻolilo nō hoʻi ko mākou noʻonoʻo i hoʻokahi. Nāu nō e alakaʻi mai i kēia kēia mau mea a mākou e manaʻolana nei. A me ka mahalo, me ka, me ka mahalo a me ke aloha, kā mākou e pule aku nei, ke waiho nei i kēia pule ma ka inoa kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ko kākou hoʻōla pānaʻi, kākou Haku. Ma kona inoa ʻo Iesū Kristo. ʻAmen. Mahalo. Mahalo. A hui hou. A hui hou.